Je ne sais pas à quel moment tu es venu à l'existence à l'intérieur de moi, quand j'étais à l'intérieur de ma mère. Peut-être lorsque les muscles involontaires étaient en train de prendre, comme une gelée rose. J'aime penser à toi, alors si entier, si impénétrable, toi et le clitoris, aussi en sécurité que les vies qui vous abritaient. Il aurait fallu tuer et ma mère et moi pour vous atteindre. Je l'aime, cette grande forteresse d'alors autour de moi, matrone en dignité protégeant la friandise de ma virginité. Je ne sais pas qui t'a inventé, toi qui gardes propres les intérieurs d'une fille, ses réserves bien remplies. Cher mur, chère porte, cher échalier, chère porte coupée, tu n'es pas une chatière ou une porte tambour, mais une piñata à usage unique. Combien de lieux dans le corps ne furent conçus que pour être détruits une seule fois? Tu étais très robuste, n'est-ce pas? Tu as pris ton boulot au sérieux. Je n'avais jamais ressenti une telle douleur. Tu étais la femme à la taille de guêpe que le magicien coupe en deux. J'étais fière de toi quand tu t'es changée en une coupe du brillant ingrédient artériel. Et quelle chance ce fut pour toi et moi d'avoir pu choisir quand, avec qui, où et pourquoi, luxueux coussins à aiguilles en peluche, curieusement liés aux statues en pleurs. Ça s'est passé sur le tapis d'un salon qu'on nous avait prêté. Mais on aurait dit que nous étions au bois de Diane. Lui, moi, toi, tous ensemble. Ou bien que nous étions le magma venu du cœur de la terre, jaillissant au fond de la mer. Merci pour ta vie et ta mort. Merci d'avoir marché au-devant de moi, demoiselle d'honneur jetant des pétales écarlates. C'était des années avant mon mariage, des années avant d'avoir en moi un minuscule hymen de bébé, près des ovules et des hymens microscopiques qu'ils contiennent. Mais tu as déroulé le tapis rouge. Tu m'as fait entrer dans la vie animale des femmes. Tu as été pour moi une sorte de mer de sang. Tu m'as d'abord enfermée dans tes bras pendant 18 ans, et puis tu m'as lâchée. Ode au pénis. Quelqu'un m'a dit que quand j'écris sur les hommes, j'en fais des objets. Alors dis-moi, ô idée universelle du pénis, est-ce que ça te dérange d'être objet d'attention? Toi qui te dresses en esprit, en érection ou non, jeune ou vieux, derrière toutes tes représentations aux principes abstraits, n'as-tu pas quand même un peu attendu ton tour de louange? Je te trouve adorable et courageux, et si intéressant. Tu es comme un être vivant avec ta tête, ton tronc, comme si tu avais ta vie propre. Mais tu es innocent. Tu n'es pas l'homme qui te porte. Tu n'es pas plus responsable de tes actes que la matière du cerveau de ses pensées. Et puis ton histoire est contrastée. On t'a emporté au carnage en tant que son instrument et l'on a joué avec toi une musique de cris et de désespoir. Bien souvent, tu n'as été ni protégé, ni utilisé pour protéger. Souvent, tu n'as pas été respecté ni endurci au respect. Et pourtant, le plus souvent, ton histoire a été celle du plaisir. Et je me demande ce que ça t'a fait d'avoir été aussi adoré et craint. Et c'est comment, pour toi, si tu pouvais regarder du haut de ton nuage platonique des idées, quand deux de tes exemplaires se fiancent ou se marient, pour toi-même apprêter, toi-même sous ton propre pouvoir. Et puis, tu es un concept. Tu es malin. Sais-tu bien que tu es égal à ton concept sœur et même, que tu dérives d'elle depuis l'invention du mal par distinction, les ovaires pesant vers la terre, l'organe de l'orgasme grandissant. Grandissant? Je ne peux t'imaginer de l'intérieur. Mais comme un sage a dit d'un dieu, je ne veux pas être le sucre, je veux goûter le sucre. Mais ce n'est que mon hétéromanie qui parle. Tu n'es ni homo, ni hétéro, ni visible, ni sensible. Tu n'existes pas. Si, ce n'est comme le quorum imaginaire de tous tes exemplaires. Donc, non, je ne suis pas en train de flirter avec toi. Je dis simplement que je t'aime.
Non pas comme un objet, mais comme un sujet, une cause première, une théorie bien huilée de plomberie et d'extase, la fierté ou l'angoisse des garçons, manchons à air dans la tempête ou la douce brise, la moitié de l'équation créatrice. Ode aux couilles par une célibataire. La première fois que j'ai vu un homme nu, elles étaient là, évidentes, à l'air, dans la lumière, dissimulées dans leur étui de transport, et en elles, le minuscule peuple, ensemence fourmillante, toutes les populations du monde, les foules, se pressant sur les immenses places des capitales, comme si un homme pouvait sentir le monde connu se renverser et les océans sortir de leur lit. Et quand je n'ai plus été mariée, quand je suis redevenue une vieille vierge, chaque jour, la vie avec elle me manquait. La vie avec lui, bien sûr. Mais plus je passais de temps sans lui, plus ce manque devenait général, catégorique et impératif. Elle me manquait, ces deux qui accompagnent celle qui entre et, pendant qu'elle n'entre pas, pendouillent intensément. Me manquait leur façon d'être une en étant deux. Une fois, en rêve, j'avais déambulé à l'intérieur. Ma plus ancienne demeure, mon foyer en baluchon. Je faisais la brasse couler dans ce dessert qu'elle était, comme dans l'intérieur d'une langue. La lumière traversait cette rose bourse masculine, ce réticule pour nécessaire de couture. Ce sac de nœuds de fil, brillant et raffiné. Après quoi, la peau bougeait, comme mon cuir chevelu, quand mes cheveux se dressaient. Toutes ces années, alors que j'étais redevenue célibataire, je m'écriais « Ô bourse de X et de Y, ô poche retournée et ta suture adorée, ô mon adoré !» Je savais que certains riaient en m'entendant dire « J'adore les couilles », mais d'autres, à qui elles manquaient aussi, gémissaient avec moi. Et donc j'enchaîne tout naturellement sur Ode au gland. Je sais. Pourquoi ai-je attendu si longtemps, le dernier moment, presque le moment suivant le dernier moment, pour t'adresser mon chant, toi, mon cœur si tendre, si lointain. C'est le respect qui m'a retenue, et la timidité. Avant de te rencontrer, je ne t'avais même jamais vu en image, et tu étais terrifiant. Et quand on y aurait été, entre toi et mon hymen, je te faisais confiance pour pousser jusqu'à m'arracher ma virginité. Et vous étiez adorables, toi et le pénis, comme cette poupée si basique et pourtant chérie. Toi, pareil à un cerveau sans crâne. Toi, pareil à une âme. Quand on a eu notre premier tête-à-tête, toi et moi, et que je t'ai vu pleurer, la luisante larme émergeant du sommet de ton esprit, de ta fontanelle, j'ai su comment ça se passerait. Ça se passerait comme promis dans ce film, dans le sombre auditorium de l'école, à propos des fleurs qui s'épanouissent, la riche corolle d'éponge, la ferme mollesse masculine. Ce serait la compassion, l'extase. Et là-dedans, il y avait de vrais bébés, minuscules, tout neufs, avec des bébés encore plus petits à l'intérieur. Assez pour toute une vie. Et encore une vie après. Et encore une vie. Petite excitation. Panier de demoiselles d'honneur, d'épines tendres et de pétales sur le parvis, menant à l'allée centrale d'une nef de satin. Éclaireur des contrées sauvages, sauvage oreille qui te dresse, délicate baguette de sourcier qui pointe vers la source, lutin, créature métamorphe, biceps gonflés d'une minuscule déesse baraquée le vent de la fonte, lotus du chagrin, mini-minerve qui jaillit tout armée en fusion. Je ne te connaissais pas, 7 ans. Et je croyais que tu étais la manière dont Dieu s'adressait à moi, quand je me balançais sur les agrès, bien après que la cloche avait sonné. Il n'utilisait pas de mots, il t'utilisait toi, pour attirer mon attention. Il m'arrachait et m'arrachait encore vers lui, alors en 6 ou 7 déchirements du corps et du cerveau. Toi, le vivant déchirement qui treuillait tous les déchirements.
Plus tard, tu feras ça sans Dieu, avec des garçons, des baisers, et plus tard encore, tu deviendras un instrument de la musique d'amour. Aujourd'hui, j'ai vu ton portrait pour la première fois. Ta veine dorsale et ton artère, ton corps caverneux et ton bulbe vestibulaire, ton ligament suspenseur. Et j'ai compris. Et j'ai compris que c'était toi qui avais donné l'idée à l'évolution d'inventer un organe semblable à toi, mais en bien plus grand. Ton nom descend de la colline grecque, Klinaïn, une pente. Tu es le sol de notre existence. La frêle silhouette humaine, l'étrangère, tête couverte, qui frappe à la porte. Et si nous te bénissons, nous serons bénis. Du coup, je vais vous lire Ode en blowjob. Et donc, blowjob, pour ceux qui ne sauraient pas ce que ça veut dire s'il y en a, ça signifie donc pipe, fellation. Je n'avais jamais vu ça comme une obligation professionnelle. Je n'avais pas l'impression d'aller au boulot avec mon panier repas, pointant en début et en fin de journée. Pour sûr, il n'y avait pas là d'un côté les donneurs d'ordre, qui étaient aussi les propriétaires, et de l'autre les employés, qui n'en tiraient aucun bénéfice. Un job? Était-ce ça qu'ils pensaient? Que nous nous ennuyions et que nous attendions impatiemment la pause déjeuner? Ils pensaient qu'ils étaient les chefs, nous donnant des ordres contre notre volonté? C'est bizarre de voir ça du point de vue d'un patron, regardant d'en haut la tête besogneuse, le travail aliéné vers le bas de l'échelle des salaires. Mais, si seulement nous étions tous les deux engagés dans le même acte, ce ne serait pas un emploi, n'est-ce pas, mais un jeu dans la demeure des dieux du plaisir. Au moins, blow, souffle, n'est pas un mot lié au commerce, mais la règle d'or de la musique. Connais comme on te connaîtrait, caresse l'instrument avec ton souffle comme on caresserait le tien. Et j'enchaîne avec Ode pour le vagin. Assise sur les petites toiles, toilette est le diminutif de toile, je lisais la posologie sur une boîte vide et il y avait le mot vaginal, 10 fois en rouge brillant. Et avant de la recycler, je déchirais tous les vaginales en gros morceaux. Ina, va, gin. Et puis j'ai réalisé ce que je faisais. Ce pauvre mot tout propre, dont j'avais honte. J'aimais la manière dont mon compagnon le disait. Il le disait, simplement, quand il parlait de reproduction parce que les vaches s'approchaient de l'ostrus. Mais nous autres semblons faire une pause avant de le dire, comme si ce mot était dangereux. Ça peut sembler dégoûtant de vouloir faire entrer la poésie dans les toilettes. Comme une copine, une pote pour affronter la trouille, une chanson pour étouffer la peur. Il y a tant de souffrance dans les toilettes que parfois je prie ou bien je pleure. Et puis il y a tout ce sang et tout ce qui n'est pas du sang, tout ce qui n'est pas maternité et ce qui est maternité. Et maintenant je réalise que je n'ai pas à m'excuser. Je peux dire le mot vagin et vous regarder droit dans les yeux. Même si on lui a donné ce nom d'après celui du pénis, du besoin qu'il en a. Vagin vient du latin vagina, fourreau, étui. Ode au tampon. Vêtements retournés. Robe de reine. Employé à la veste blanche qui débarrasse la table dressée pour un festin auquel on ne touchera pas. Hôpital bien rangé. Camisole qui enserre dans ses ailes repliées l'esprit de ce dont on ne peut s'emparer. Manteau du soldat. Quai resté sec pour le bateau qu'on n'a pas pris. Détecteur captant la lumière rouge des étoiles disparues avant qu'on ne les voie. Chien assoiffé de sang, mal-aimé, croque-mort, gardien des secrets. Toi qui, dans le schéma en coupe sous les yeux d'une petite fille, glisse vers un espace virtuel
éjecté du second étage d'une fusée de carton, au-delà de l'atmosphère, là où nul n'est jamais allé. Toi qui es né, graine dans la terre. Toi qui as déployé ta fleur dans les airs, comme la vapeur soufflée par la baleine. Toi qui fus compressé en un dense calice, plume trempée dans une rivière de 40 ans, muet pinceau du calligraphe. C'est toi que nous écrivons ici. C'était dans la même thématique. Ode au sang menstruel. Je ne sais pas si vous êtes vivante ou morte, riche ration de mue, tube de nourriture pour vol spatial, abandonné, à bas, ce qui s'évapore, fait à partir de rien près de là où on fait l'amour. Tu offres une couverture au petit garçon, la petite fille, tu es mâle et femelle, servant, magicien, père, mère, Dieu du possible, nous quittant la plupart du temps superflu, toi que notre ignorance a méprisé. Les morceaux que tu emportes nous effrayaient, protéines et monocytes, glucides et macrophagocytes, atomes de fer bivalents, autant que s'ils avaient été des parties de nous. Ruisseau, auberge duquel on somnole et s'embrasse, merci pour cet espoir de survie dont tu es à l'affût comme les premiers secours. Honneur à toi, qui coule dans les canalisations, les stations d'épuration, les rivières, jusqu'à la mer, puis t'en extrais, pour t'élever jusqu'aux nuages, et tombes en pluie sur ton peuple, vigoureux élixir, manne transparente. Ode de la douche vaginale. Quand j'entends les jeunes traiter quelqu'un de douchebag, de gros con, j'ai envie de leur dire « Vous n'avez sans doute jamais vu de ces douches vaginales pour laver les cons. » C'étaient des poches rouges en caoutchouc, comme des bouillottes, qu'on remplissait et qu'on suspendait assez haut pour que la gravité... Je ne peux pas finir cette phrase. Je revois la douche vaginale de ma mère, la pathétique douche de ma pauvre conne de mère, avec ses pinces, ses tubes comme des aortes, pendant au-dessus de la baignoire, imposante et honteuse, qui me rappelait qu'en elle, j'avais été une sorte de costume d'Halloween barbouillé de ketchup, presque davantage qu'un bipède. Alors, de traiter quelqu'un de sac de solution saline, ayons un peu pitié en voyant la manière horrible dont on traitait les femmes dans les années 50. Ça rendait ma mère complètement folle, mais elle faisait du mieux qu'elle pouvait. Elle ne s'est jamais retournée pour dire « J'aurais pu me débarrasser de toi, ma petite chérie, mais je t'ai offert le panier repas, chaud et rose de mon placenta. Je t'ai donné mon cœur à manger. » Et maintenant j'y repense. Non pas à celui de ma mère, mais au mien, comme à une dot. Ferme la porte, puis suspends-le à la barre de douche, comme de la nourriture à une branche, hors de portée des bêtes. Glisse la tige perforée à l'intérieur de toi et desserre la pince. Et voici. Te voilà clairière nocturne, où une fontaine d'Aphrodite jaillit et retombe en cascade, égrénant ses notes, sa chanson de marin salé, son étincelante mélodie de douche vaginale à la con. Ode du décolleté fané. Quand j'en ai vu un pour la première fois, j'étais stupéfaite qu'on puisse sortir de chez soi et exposer ça. Ces lianes et ces serpents, ces rides, ces tortillons de coudoision. Stupéfaite d'imaginer que j'avais passé sur un ancêtre de cette chose. Si un décolleté fané est bien le descendant de seins jeunes et fermes, certaines des premières heures de ma vie, que j'y ai appris à adorer les courbes crémeuses de la lune. Chez ma mère, le désir d'être touchée sur ces vieux jours était si intense que je pouvais presque l'entendre. Comme le gémissement de 100 bosselettes autour du téton, chacune semblable à une gomme rouge-rose, vivante et affamée. Et aujourd'hui, je suis ma propre pente, comme un torrent cru. Et si je vis assez longtemps, ma poitrine sur mon sternum ressemblera peut-être à un organe, un cœur, traînant derrière lui veines et artères. Je veux louer
ce qui disparaît et qu'on ne peut jamais rattraper. Je veux vivre, assez vieille pour avoir l'air à peine humaine. Je veux les aimer autant l'une que l'autre, la naissance et sa fille et mère, la mort. Alors, par contraste, ode à mes amis encore en vie. En janvier 2010, alors peut-être aussi depuis. Quel long intervalle entre les décès. C'est comme si personne, parmi nos plus proches, n'était parti depuis, semble-t-il, des mois. Pour moi, cela fait si longtemps que quand je pense à la mort de quelqu'un, je pense à ma mère et à mon père, les nochers qui m'ont tiré du néant, de la riche et éphémère étoffe dont ils étaient faits. Je les ai portés en moi, non pas comme un jumeau incomplet suspendu dans une écharpe devant moi, contre moi, mais dans mon corps, dans mes neurones. Mais vous, mes amis, vous que j'ai choisi et qui m'avez choisi, je vous vois comme des caractéristiques intrinsèques de la Terre, comme des éléments, comme des membres du tableau périodique. Je sais, nous sommes mortels, la porte ouverte est juste là. Mais durant toutes ces semaines, j'ai oublié que j'allais tous vous perdre, l'un après l'autre, jusqu'à ce que ceux qui restent me perdent. Enfant, je n'aurais pas pu vous perdre, ne sachant pas que je vous trouverais. J'ai de la chance de devoir vivre ça. Mais avant, je veux vous dire, vous êtes exactement ceux que j'ai cherchés sans même avoir osé l'imaginer. Poitrine, qui contre d'autres poitrines se presse, c'était vous. Racine lavée de l'iris d'eau, bécassine craintive, abri surveillé de l'œuf double, c'était vous. Main que j'ai prise, visage que j'ai baisé, mortel que j'ai touché, peut-être, c'était vous. Ode à la barbe naissante. Rumi l'a bien dit. Le prix d'un baiser, c'est ta vie. Après mon divorce, j'ai compris que ma passion pour les points, les dominos, pour les osselots et les coccinelles, les étoffes brodées de pois, pour la barbe du papier, les petites mouchetures, faisait partie intégrante de mon amour pour les joues rasées, de mon adoration blasphématoire pour la barbe naissante. Elle incarne des idées d'addition, de racines carrées et de multiplication, de coefficients. Elle incarne la réalité du désir, son équation. Peau rasée que multiplie la caresse à la puissance du feu du rasoir. Je n'aimais rien autant que ces clous de fakir dans le lit de la passion. La facilité avec laquelle il pousse, comme s'il était simple d'être un homme, comme si c'était aussi magnifique pour eux d'être cela que pour nous d'être pressés contre cela. Beauté d'être ce que l'on est, beauté de ce que l'on n'est pas. Parfois, il posait sa joue sur la mienne si lentement que les masculines piques de fer, brillantes d'excitation, plongeaient dans ma peau, comme si des passages étaient prêts pour les y recevoir. Cette communication directe entre la mâchoire masculine et le genou féminin, ces aiguilles qui changeaient les épines en eau, semblait imaginée par des avocats de la reproduction au plaidoyer devenu fou. Autrement dit, je crois que les saints, agenouillés dans leur grotte, brûlaient autant de revoir leur Dieu que je brûlais de revoir cette ombre de la barbe renaissante. J'avais parfois du mal à croire combien de temps je devais attendre, avec ce désir. J'ai parfois regretté de ne pas être capable de flirter, mais j'ai essayé, une fois, alors que j'étais une femme récemment abandonnée, de sortir avec un homme qui n'était pas intéressé par l'amour. J'ai cru mourir. Mon cœur, c'est mon corps. Le prix d'un baiser, c'est ta vie. Alors on reste dans la nature avec une ode à des toilettes sèches. Et soudain, au refuge, la voilà, la chambre magique. Une chose entre, une autre en sort, où tout ce que nous faisons fait de l'engrais,
la trémie en réservoir émaillé, où les liquides se séparent des solides, où les enzymes font leur œuvre, et où tout ce qui peut être réutilisé plonge vers là où il peut être récolté, presque inodore. On ne pense pas que la merde sent bon, mais on ne pense pas non plus que le monde doit devenir une immense fosse septique pour accéder au désir de nous séparer de nos excréments le plus vite possible. Dans cette armoire sèche-linge, les merdes pleuvent, et puis, avec le temps, changent de nature. Ces millions de toxines affairées meurent et elles se transforment en rebuts arables, rebuts ou trésors, qui ne gâchent rien, ne manquent de rien. Comme dans une banque de sang, mais en plus boueux, en plus terreux. Les effluves des rejetons de la planète se mélangent, de l'engrais du New Hampshire, du Kenya, de New York ou de Boston. Merde de Yankees, merde de Red Sox en harmonie excrémentielle. Merde véganes ou merde cachère, merde de fast-food ou de slow-food, végétarienne, fruitarienne, ou même les tristes brindilles de merdes anorexiques. Les merdes calvinistes, kabbalistiques, les merdes de chez Halliburton, les merdes orthodoxes ou puritaines, les merdes lesbiennes ou les merdes de pucelles nymphogroupies de poètes. Les mers et les fleuves aiment les toilettes sèches. Les lacs et les rivières étincellent de leurs louanges, tout comme les petites créatures de l'étang et du ruisseau qui en sont folles. Machine écolo-radicale comme un trône en porcelaine, suite royale avec chasse intégrée. Allez, venez vous asseoir, venez faire la reine ou le roi. J'enchaîne avec une ode des vents, pas le sens auquel vous pensez forcément maintenant. Quand les températures chutent, que le vent commence à gémir dans les spirales de l'air conditionné, et que je me demande comment le vent choisit ses notes, miaulant doucement sur un mode mineur, je réalise soudain que les tuyaux de l'appareil sont formés de telle sorte qu'elles produisent un ré bémol qui monte en un mi, fa, fa dièse et qui redescend, à mesure que la brise qu'il souffle rafraîchit et faiblit. La conque contient des notes siluriennes, et les cornes du bélier, le chauffard, en contient aussi. Les instruments ont été faits à la ressemblance des grottes, avec des tunnels éoliens à travers lesquels parlaient les dieux, comme à travers le didgeridoo avec sa longue gorge de deuil et sa bouche en cire d'abeille, ou à travers les cuivres. Et pendant combien de siècles avons-nous écouté la puissante plainte sexuelle des chats avant de prendre leurs intestins et d'en faire des cordes ? Pendant combien d'époques nos prédécesseurs primates ont-ils grogné en fabriquant la prochaine génération avant qu'un ou une Homo sapiens regarde un ou une autre Homo sapiens et son corps comme une forme produisant des mélodies et se demande quelles notes il pourrait en tirer? Et les parents qui battent leurs enfants? Est-ce pour la sentir passer, la mélodie? Pour entendre à nouveau la musique qu'on jouait sur eux au commencement, pour les siècles des siècles? Et sans amen. Ode de l'aube sur la baie de San Francisco. Quand je suis redescendue des montagnes, hautes de quelques milliers de mètres, jusqu'au niveau de la mer, jusqu'au rivage de ma naissance, il m'est devenu évident que j'aurais protégé ma mère de sa mère, si j'avais pu. Mais il était si difficile de l'atteindre, cette grand-mère d'où j'étais, encore dans le sein de ma mère enfant. Je n'avais alors ni bras, ni jambes, ni tête, ni le pouvoir de guérir la mère de ma mère. Si j'avais existé, si j'avais eu les ailes de l'aurore, je l'aurais prise, vaste, tourmentée et froide, sur moi. Je serais entrée, attendant qu'elle soit seule dans une pièce, la mère de ma mère, et je lui aurais parlé. Mais j'étais embastillée, enserrée en sa fille. J'aurais aimé pouvoir chanter à cette fille, ma mère, depuis son sein, chanter, au cœur de la déchirure et de la dévastation. Dans la maison de sa mère, j'aimerais pouvoir y retourner. Même si j'étais privée de l'haleine de la terre, privée de bouche, privée même d'une moitié de moi-même. Pour libérer dans la vie à peine éclose de ma mère des notes, blanches et rondes, des bulles à niveau de l'esprit, l'héros de Mercure d'un psaume montant en son sein, qui éclaterait doucement dans sa gorge. Voilà. Maintenant,
je peux replonger dans le sommeil de son étreinte, dans son flanc, dans les roseaux, où les têtes huppées et les longs coups sortent dessous les ailes protectrices des échassiers, et dans les cicatrices de vases, creusées par les marées, l'eau salée monte maintenant, et la lumière vient la toucher, après des milliers de mètres, des millions de kilomètres de vide. Deuxième ode à l'hymen. Mon compagnon dit que ce que j'écris sur les femmes ne concerne que moi. Tu as 60 et quelques balais, s'exclame-t-il, et tu écris encore sur la première fois où tu as baisé? Mais ce n'est pas que mon hymen. Certains parlent bien de beauté et de vérité, alors pourquoi ne pas s'occuper directement de la virginité humaine, de l'idée platonicienne de l'hymen et du coït interrompu, afin que ce ne soit pas un accouchement qui déchire la fille? Pourquoi ne pas se lamenter sur l'hymen qu'on chasse et qu'on ravit, qu'on empale sur une pique dans le jardin public comme une petite tête tranchée? N'est-il pas temps de louer la musique pourpre, qu'elle ne joue qu'une fois, la petite mort, qui marque le début d'une vie intérieure et la perpétuation de l'espèce? Ô point fermé qui s'ouvre, ô nœud que l'on tranche, ô porte ronde qu'on pousse et qui cède, se déchire, j'entonne un hymne en ton honneur. En attendant ce jour, s'il peut jamais venir, où tu seras laissé à la disposition de cette grande cité qu'est la fille qui t'entoure. Bien des choses furent considérées sacrées par les diverses religions que les terres apportaient. Oh, si seulement nous pouvions te déclarer souveraine sur toi-même, petite sœur de sang de la nuit, panier tressé de la douleur et du libre arbitre, magnifique droit civique. Merci.